Aneuk meunyoe hana ibadat, aneuk meunyoe hana seumayang, hana manfaat keu geutanyoe Teungku Abang. Hai peue neupeugah hana manfaat, tayue koh naleueng-naleueng keu leumo. Nyan naleueng keu leumo, bèk lé nyang na aneuk, i gob nyang hana aneuk, na cit peulara leumo, ipupah. I tanyoe tabi bu keu aneuk teuh siuroe lhèe goe, bloe bajèe, bloe honda, saban cit le habéh tanyoe lom ngon ureueng hana aneuk. Meunyoe hana iseumayang aneuk hana manfaat. Ma meunyoe ka iseumayang, nyan cukôp rayeuk manfaat aneuk keu ma ngon keu yah. Di antara laén peue manfaat aneuk? Siuroe simalam, 17 goe ibaca, 17 goe, 17 rakaat seumayang. 17 goe Fatihah. 17 goe Fatihah, 17 goe Rabbighfirli wali walidayya. Nyoe tanyoe i Bireuen inoe ka saré, asai lheueh baca Fatihah, yoh gohlom tabaca amin, na baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya. Baru amin. Peue doa nyan? Ya Allah, neupeuamphon desya lôn dan desya dua droe ureueng syik lôn, neuteurimong ya Allah. Makna amin kan? Neuteurimong ya Allah. Man 17 goe lam seumayang Fatihah, 17 goe doa Rabbighfirli wali walidayya. Nyan lôn peugah meunyoe saboh aneuk. Meuseu aneuk limong, 17 takali limong. Meuseu aneuk 10, 170 goe. Imeudoa lé aneuk beuamphon desya mak, beuamphon desya yah. Man 170 goe imeudoa lé aneuk lam seumayang, han geupeuamphon lé Allah. Geupeuamphon. Ya, ban. Makanya, beuleu aneuk. Man neukheun lé droe aneuk, meunyoe le that aneuk Teungku, peue tapajoh keudroe teuh, peue tabi keu jih. Urusan pajoh, urusan bi, nyan urusan rezeki. Urusan rezeki, urusan Allah Ta'ala. Urusan tanyoe meuaneuk. Le aneuk mudah raseueng. Neupatéh. Nyan, ka meuri leumoh nyoe. Hai, le aneuk mudah raseuki. Han patéh lôn peugah cuntoh. Le geupeugöt ureueng lam donya, le geupeugöt raseuki lé Allah. Cuntoh meunoe. Yoh mantong gadih-gadih droe jameun mi. Nyan lôn mantong manyak-manyak. Rumoh lam gampông mantong saboh sapat, meunyoe tajak beuet, tajak rab meugreb, payah mé suwa. Iyo, teupeulai inoe payah cut nyan, hom kiban hom. Nyoe gampông lôn lôn peugah, rumoh saboh-saboh sapat. Meu-ue ka nyoe sithon sigoe. Nya, sithon sigoe meu-ue. Uroe nyoe rumoh ka meupok-pok tampông. Rata gampông nyoe hu lampu tiep malam. Ureueng cukôp ramé ka. Meu-ue uroe nyoe padub goe sithon? Ka dua. Nyoe teungoh imita bijéh lé awak peutanian beujeuet koh padé sithon lhèe goe. Pakon? Ureueng ka ramé, maka koh padé beuleu goe sithon. Le geupeugöt ureueng, le geupeugöt raseuki. Nyan dalam peukara biji-bijian. Dalam peukara buah-buahan, lôn tuan Abu, watèe manyak-manyak jameun, lôn pajoh boh salak sithon sigoe. Ya, ban. Rab-rab puasa na ureueng woe timu. Rab-rab uroe raya na ureueng woe peureulak, na ureueng woe lansa. Geubloe boh salak, sidroe gampông geubagi. Dua-dua boh sapo, dua-dua boh sapo rata rumoh. Geupluek boh salak lé mak, geujok keu geutanyoe aneuk. Sineuk-neuk sapo, sineuk-neuk sapo. Pajoh boh salak, sineuk sapo. Sithon. Dan hana nyang klat boh salak watèe nyan. Pakon? Sithon sigoe tapajoh. Boh limo pajan pajoh, watèe itreun awak itakengon, ipeutreun saboh kotak Indomie. Ya intat u rumoh dua boh, limong boh, peuet boh sapo ya intat. Kadang-kadang i rumoh lhèe, kadang-kadang limong, kadang-kadang tujoh i rumoh. Geupriek boh limo lé mak, saboh dua tapajoh ngon kakak. Saboh dua tapajoh ngon adik. Boh anggor, boh apel, i rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini anggor, ini apel. Kiban boh nyan, wallahu a'lam. Ibu hantom geu-eu. Ya, tapi lawét nyoe meunyoe boh limo, bak dakwah meukat, aneuk miet juruk boh limo. Boh salak rata simpang ipeuduek, salak, salak pondok lagi. Hana aneuk manyak uroe nyoe nyang hana itoh boh apel. Hana aneuk miet uroe nyoe nyang hana ipajoh boh anggor. Pakon? Ka ramé geutanyoe, le geupeugét buah-buahan lé Allah. Nyang keulhèe, masalah pakaian. Lôn tuan teujak sikula SD. Nyan lôn, dua boh glah lôn jak sikula, luweue beukah punggong. Glah sa, glah dua, luweue beukah punggong. Teujak sikula geupeukaru lé ureueng gampông, "Ho jak Salihin, jak mé boh panah ikat tupèe keu ibu." Luweue beukah punggong, boh panah ikat tupèe keu nyoe nyan. Hana malèe teuh pakon. Dalam lokal 25 droe ureueng, nyang na gèt punggong luweue 13. 12 teuk beukah mandum. Trok bapak guru ruhueng punggong, mang tampai gobnyan. Pakon beukah luweue? Luweue nyan tajak sikula, ngon luweue nyan tajak beuet, ngon luweue nyan tameu'en cruh-cruh binéh krueng, ngon luweue nyan tajak pineung jak cok duek teulô. Dan keuluweue rot teuh ata ijok lé syarat nyang rayeuk-rayeuk bacut, ikat ngon taloe keue. Aneuk bajèe, saboh bajèe limong neuk aneuk miet, nyang na aneuk dua, nyang laén kang karét. Aneuk bajèe hana watèe nyan kon bajèe, ya. Tapi uroe nyoe aneuk droe nyang plueng-plueng meunoe kon, siuroe padub boh gantoe bajèe. Na nyang lhèe, na nyang peuet. Peuet-peuet boh sapoe gantoe bajèe siuroe. Mari, jameun hana leumari rumoh. Nyang na leumari bak rumoh ulèe balang. Ureueng pat sit pasoe bajèe, lam kopor keu jameun. Nyang model buka-buka jih keunan pakai aneuk tit, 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 tit. Nyan, bah. Di ureueng nyang gasien-gasien lom, pasoe bajèe lam kardus. Peue kardus nyan ku kotak. Nyang kotak-kotak rukok nyang kardus keu jameun. Gosok jadi ka éh. Ureueng tuha geuteubiet keudè geuwéh tangen. Na jandok sikrek inoe, jandok ubit. Pakon geuboh nyan? Bèk bagah brok geupèk bajèe. Pakon hana bajèe? Nyan, le geupeujeuet ureueng, le geupeujeuet pakaian. Maka bèk ragu neuh keu Allah. Hana makhluk nyang deuk lam donya nyoe. Hana ureueng nyang maté deuk lam donya nyoe. Jangankan geutanyoe nyang meujak-jak ateueh donya, ulat lam batèe geubri raseuki lé Allah. Peulom geutanyoe. Ya, maka tugaih nyan ban geutanyoe mi kon pike peue tajok, peue tapajoh, peue tabi. Karena nyan urusan raseuki, urusan raseuki, urusan Allah Ta'ala. Urusan tanyoe meuaneuk. Bèk teunan ureueng pajoh kabeh, dah bèk u. Ya. Nyoe meunoe keu abang lôn peugah. Nyan peuté si aseng, si asong, cara si ahok Ibireuen. Nyan iduek inan bak keudè, keudè 4 kali 20. Nyan inan imita raseuki. Inan ipajoh bu, inan itoh èk, inan itoh iek. Aneuk 17. Itanyoe tatoh iek lampôh ma teuh. Tatoh èk lampôh yah teuh. Aneuk peuet. Di awaknyan ijak keunoe jak meurantau, aneuk 17. Han patéh 17 mi. Neu Cina Ibireuen nyang ka tuha-tuha. Tijak kan, geucukok ukeue singgét sampéng lom. Itanyoe kon peuet boh aneuk, limong boh aneuk. Igob jak meuaneuk, itanyoe jak gampông nyoe hana jak meuaneuk. Nyan keuh bangai tanyoe. Leubuet hareuta tan, aneuk han, maté, maté soh. Beuramé aneuk miet. Nyang peunteng aneuk miet beuna agama.